صلى الإله على الحبيب محمد، صلوا عليه وسلموا تسليما. أنت الحبيب وأنت طب قلوبنا، أهداك АллахӀера салам-маршалла а, Цуьнан къинхетам, Цуьнан беркаташ хуьлда шуна. Хастам бу АллахӀана, Шен элча нийса некъ а, бакъдин а дохьуш ваийтина волчу, и дин массо а динаш тӀехь толорхьама. Ткъа АллахӀ теш хилар кхачаме ду вайна. Ас хастам бо Цунна, Цо вайна ийман, ислам даларна. Ас хастам бо Цунна, Цо вайна Мухьаммад-пайхамар ваийтарна, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Иштта вай имам а, куьйгалхо а, баьчча а, масал хилла а ваийтина и Цо вайна. Я АллахӀ, къинхетам, маршо ехьа, беркат дехьа цунна а, цуьнан дикачу, цӀеначу доьзална а. Суна АллахӀан дуьхьа дукха дезаш долу сан вежарий, хӀай хьекъале бусалба стаг, хӀай тидаме бусалба стаг, вало соьца хьомечу пайхамар башхаллаш Ӏамайо вай. АллахӀа вай пайхамар вазвина, схьакъастийна, Ша мел кхоьллина долчу халкъашлахь, цунна цхьанний бен кхачийна йоцу цхьайолу башхаллашца къастийна и. Цу башхаллех ю АллахӀа цуьнан дахарца дуй биъна хилар. Къуръан чохь а, я суннат чохь а бух болуш деана дац, АллахӀа Ша кхоьллинчун цхьанне а оьмарца дуй биъна аьлла. Амма вай пайхамар дахарца АллахӀа дуй биъна. Цуьнга болу ларам сов боккхуш, и вазвеш, цуьнан болх базбеш. АллахӀа, сийлахь цӀена ву и, дуккха а хӀуманашца дуй биъна. Ткъа АллахӀан бакъо ю Ша кхоьллина долчух Шена луучунца дуй баа. Сийлахьчу АллахӀа маьлхах дуй биъна, масала, беттах дуй биъна Цо, буьйсанах, дийнах дуй биъна Цо, цу дийно малх къагочу хенахь. Иштта вай Дала, сийлахь веза ву и, дуй биъна Ӏуьйренах а, духьа хенах а, малхбуза хенах а. Вай Дала, сийлахь веза ву и, иштта Ша кхоьллинчу дуккха а хӀуманашца дуй биъна. Амма Цо цхьанне а оьмарх дуй ма ца биъна, Ша кхоьллина долчу адамех цхьанне а дахарца дуй ма ца биъна Цо, пайхамарш уьш белахь а, вай пайхамар дахарций бен, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна. Сийлахь волчу АллахӀа аьлла: «Ас дуй ма бу хьан дахарх. Шайн бахар чохь, шайн тилар чохь бӀаьрзе хьийзаш ма бу уьш». Воккха Ӏелам стаг хилла волу Ал-Ӏизз ибн Ӏабдиссалам аьлла: АллахӀа, сийлахь веза ву и, цхьанне а дахарца дуй ца биъна, вай пайхамаран дахарций бен, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. АллахӀа вай пайхамаран дахарх дуй ма ца биъна, и дахар Шена гергахь Ша сийлахь лерчий бен. Цуьнан болх Ша Шена гергахь сийлахь лерчий бен. АллахӀа сийлахьчунций бен дуй ца буу. Сийлахь, деза долу хӀуманах бен дуй ца буу Цо. Ткъа вай пайхамар дахар Далла гергахь сийлахь лерина ду. Цундела сийлахьчу АллахӀа цуьнан дахарх дуй бууш аьлла: «Ас дуй ма буу хьан дахарх, шайн тилар чохь бӀаьрзе хьийзаш ма бу уьш». Ӏаббас кӀант бах, АллахӀ реза хуьлда цара шинне а. Иштта Абу ЯӀлас а, Байхьакъис а, Абу НуӀайма а Далаил жайнахь хьахийна и. Элира Ибн Ӏаббас: «ВаллахӀи, АллахӀа ма ца кхоьллина, ма ца кхоьллина, ма ца кхоьллина. ВаллахӀи, АллахӀа ма ца кхоьллина, ма ца кхоьллина, ма ца кхоьллина цхьа а са Мухьаммадан синал шена лараме долуш. ХӀай Мухьаммадан уммат! ХӀай хьомечу пайхамар уммат! Схьадуьло вай пайхамаран дозалла Ӏамадан. Дуьло вай пайхамар мел веза ву Ӏамадо вай». Ибн Ӏаббас дуй буу: «ВаллахӀи, АллахӀа ма ца кхоьллина, ма ца кхоьллина, ма ца кхоьллина цхьа са а Мухьаммадан синал шена лараме а долуш. Иштта суна хезна а ма дац АллахӀа цхьанне а дахарх дуй биъна аьлла, АллахӀан элчан дахархий бен. Сийлахьчу АллахӀа аьлла-кх: «ХӀай Мухьаммад, ас дуй ма буъ хьан дахарх, шайн бахар чохь, шайн тилар чохь бӀаьрзе хьийзаш ма бу уьш». Ӏелим наха аьлла: цхьаннен дахарх дуй бааро цхьаннен дахарх дуй биънехь, шех дуй биъначун дахар, шех дуй буучун дахар, и дуй бууш волчун гергахь мел лараме ду, мел сийлахь ду гойту. Цхьаннен дахарх дуй бааро цхьаннен дахарх дуй биънехь, шех дуй буучун дахар, и дуй бууш волчун гергахь мел лараме ду, мел сийлахь ду гойту. И дуй бууш волчун гергахь шех дуй биъначун дахар мел деза ду, и мел лараме ду гойту. Цо гойту АллахӀа шех дуй биъна долу Мухьаммадан дахар цунна гергахь мел сийлахь долу, мел сий долуш ду. Цундела биъна сийлахьчу АллахӀа цунах дуй. Вай пайхамар дахарх дуй баа догӀуш а, хьакъ а ма ду. Ал-Хьафиз Ибнул Хьаджар ма-аллара, АллахӀа, сийлахь веза ву и, шен кхолламах шена луъучух дуй буу. Ткъа Дала шех дуй биъна долу хӀуманан сий хьаладолуш ду. Хиламехь, и хилам кхоьллина волчул а сийлахь цхьа а хӀума а дац. Цундела цхьанне адаман мегаш дац АллахӀ воцчух цхьаннех а дуй баа. Вай пайхамар аьлла, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна, ша цхьаъ дуй бууш велахь, АллахӀах дуй буийла цо, я тап аьлла Ӏад Ӏойла и. Вайна мегий те пайхамар дахарх дуй баа? Дера ца мега. Вайна мегий те буьйсанах а, дийнах а дуй баа? Мегий те вайна сан да вахийла, сан ден синвар, сан ненан синвар бохуш дуйнаш даа? Дала кхоьллина долчу цхьанне а хӀуманах дуй баа мегий те вайна? Магане а ца мега. Дера ца мега. Муххале а, бусалба стаг ша дуй бууш хилахь, АллахӀах бен дуй баа мегар дац. Цхьанне а мегаш дац шен сийх а, я шен ден сийх а, я ненан къинхетамах а, я ден кошах а, я ненан кошах а, я шен ден коьртах а, я шен ненан коьртах дуй баа а мегаш дац. ХӀунда аьлча вай пайхамар, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна, бах, ша дуй бууш волчо АллахӀах дуй буийла, я тап аьлла ца бууш Ӏад Ӏойла и. ХӀунда аьлча дуй бааро шех дуй буург даздеш ду. Шех дуй бууш долу хӀума деза хилар гучудоккхуш ду. Цундела вай Дала, сийлахь веза ву и, вай пайхамар дахарх дуй биъна, цуьнан дахар шена гергахь мел деза ду гучудоккхуш. Вай Дала цхьанне а шен пайхамарех я элчанех дуй биъний те, я муьлхха а кхечу адамах? Ца биъна. Вай пайхамар дахархий бен дуй ца биъна цо. ХӀунда аьлча АллахӀа ца кхоьллина, ца кхоьллина, хӀунда аьлча АллахӀа ца кхоьллина, ца кхоьллина, ца кхоьллина цхьа са а шена гергахь Мухьаммадал а и деза а долуш, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Аьлла цо: «Ас дуй ма буу хьан дахарх, шайн бахар чохь, шайн тилар чохь бӀаьрзе хьийзаш ма бу уьш». Вайн пайхамарна дина сий ду и. Вайн пайхамар дарж сийлахь ду, цундела вай декхар ду цо бохург дан а, цунна муьтӀахь хила а. ХӀунда аьлча вай муьлх-муьлхха а адаме ладугӀуш ма дац. Вай ладугӀург рогӀера адам ма дац, муьлх-муьлхха а адам ма дац. Муххале а, иза Дала шен гергахь сий а дина, тӀех ларам а бина адам ма ду. Цундела вайна тӀехь ду цуьнга ладогӀа а, цунна муьтӀахь хила а, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна. Вайна хӀокху мархийн баттахь тӀехь ду вайн пайхамар Мухьаммадан тӀаьхьадаза. Вайна хаархьама, цо марха муха кхобуш хилла, цо ламазаш муха деш хилла, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Цо ма-дарра дан ма деза вай. ХӀокху баттаца гӀиллакх лаца ма деза вай. АллахӀах кхера ма деза вай, сийлахь веза ву и. Беккъа кху баттахь хилла а ца Ӏаш. Цул совнаха дерриг а вай дахарехь а хила деза. Ткъа къаьсттина хӀара бутт адам кхетош-кхиош, ийман чӀагӀдеш йолу ишкол ма ю, цу чохь вай догӀмаш Ӏамош йолу. Мила Ӏийна вайх Делан жайна Къуръан а доьшуш, цу Къуръан аяташна ойла а еш, царах кхета а гӀерташ? Хьан дина вайх имаман тӀаьхьа а хӀоьттина ламаз, я буьйсанна ша а ваьлла дӀахӀоьттина ламаз, Къуръан аяташна ойла а еш, хьомечу пайхамаран дозал а хууш, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а? Иштта ву-кх вай пайхамар, вайна дукха везаш волу, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна. И мел веза ву а, цуьнан ларам а хаа беза вайна. Вайна и дукхах мел вевза а, и везар а совдер ду вай. Вай пайхамар вайна дукхах мел веза а, цуьнга ладогӀар а, цуьнан муьтӀахь хилар а совдер ду вай. Ткъа цо бохург деш вай хилахь, бакъонца цуьнан умматах хила хьакъ хир ду вай. ТӀаккха вай Дала шен ялсаманехь цуьнца цхьаьна а тухур ду вай. Пайхамар шен сийдолу куьйгара хи а малор ду вайна. АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна. И хи мелча, вай кхин цкъа а хьаглун доцу. Ас вай Деле доьху, сийлахь веза ву и, со а, шу а вай пайхамарца цо ялсаманехь цхьаьна тохар. Ткъа хӀара бутт вай ирсе а деш, ийманца цо чекхбаккхийтар а. ХӀокху вай чохь долчу баттахь цо вай къиношна а, вай тӀехдийлинчу белхашна а гечдар, вай дегнаш синтеме дар а, вай яххьаш кӀайяр, вай дегнаш нуьре дар а, вай мехкашкахь кхерамаза а, маьрша а вай дахийтар а. Я АллахӀ, оха доьху хьоьга тхайн пайхамарца хьайн ялсаманехь тхо цхьаьна тохар, цуьнан керара тхоьга томе хи малийтар а доьху хьоьга, цул тӀаьхьа тхо цкъа а хьаглун доцу. Муха доьхур дацара, хилла а, хин болчу а массо а нахал везниг и хилча? Муха доьхур дацара, шех лаьцна цо иштта аьлла хилча, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна: «Со Адаман тӀаьхьенан эла ву, амма куралла еш вац со. Со Адам тӀаьхьенах уггаре везниг ву, амма куралла еш вац со». Вай бакъо яц тӀаккха вай пайхамарх дозалла дан? Массо а нахана хьалха дозалла дан ца догӀу тӀаккха вай пайхамарна тӀаьхьадозуш вай хиларна, цо бохург деш вай хиларна, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а? ТӀедогӀучу цхьаьнакхетарехь кхин цхьа башхалла а юьйцур ю вай, Дала мукъалахь. ХӀунда аьлча пайхамар башхаллаш уггаре кӀезиг хьахийначо 30 башхалла ю аьлла ягарйина. Пайхамар дозаллаш а, башхаллаш а 30-нал а сов вовшахтоьхна. Ткъа цхьаболчу Ӏелимнаха-м уьш 100 сов башхалла ягарйина. АллахӀа екъа вай пайхамаран Мухьаммадан бен кхачийна йоцу, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна. Ткъа суна и башхаллаш вай цхьанне а Ӏамайойла лаьа. Вай цхьацца башхалла мосазза Ӏамайо, вай пайхамар вовзарехь а совдевр ду вай. ТӀаккха цунна герга дахарехь а вай совдевр ду, и везар а совдер ду вай, цо бохург деш а, цуьнан муьтӀахь а хир ду вай. Ас АллахӀе доьху, со а, шу а пайхамарна тӀаьхьадезначарах а, и везначарах а цо дар. Ткъа чекхволуш, АллахӀера салам-маршалла а, цуьнан къинхетам, цуьнан беркаташ хуьлда шуна. صلى الإله على الحبيب محمد، صلوا عليه وسلموا تسليما.